Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y 4 Sul yn hymor y Pasg. Yr arglwydd a gyfododd yn wir, Alleluia. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein genyn i o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist, o ddiwrth y meirw. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân ac i weddio dros y mae'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, efyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i'ch wi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd agorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Duw brosiau'n canorthwyo, arglwydd braserau'n camorf,
goniant i'r tod ac i'r mob ac i'r ysbryd glon. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianus fyddo enw'r arglwydd. Aseion yr arglwydd ac ymyrasant arnynt ymostwng I fo ef. A'i hamser hwythau fi asau yn dragywydd. Bwydasau hwynt hefyd a braster gwenif ac o mel o'r graig a llason. Ogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glan. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Darlleniad o'r unfed bennod ar 15 o lyfr Exodus, adnodau 4 I 15. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, byddaf yn glawio arnoch fara o'r nefoedd, a bydd y bobl yn mynd allan a chasglu bob dydd ddong diwrnod, mwyn I mi ei profi a gweld a ydynt am ddilyn fy nghyfraith a'i peidio. Ond ar y 6 dydd y maent I baratoi dwywaith cymaint ac y byddant yn ei gasglu ar ddiwrnod arall. Yna dywedodd Moses ac Aaron wrth holl yr Israeliaid. Yn yr hwyr cewch wybod mae'r arglwyddach arweiniodd allan o wlad yr Aifft, ac yn y bore cewch weld ei ogoniant, oherwydd y mae wedi clywed eich grwgnach yn ei erbyn. Pwy ydym ni eich bod yn grwgnach yn ein herbyn? Dywedodd Moses hefyd,
Fe rydd yr arglwydd i'ch wy gig i'w fwyta yn yr hwyr, a'ch gwala o fara yn y bore, oherwydd y mae wedi clywed eich grwgnach yn ei erbyn. Felly, pwy ydym ni? Nid yn ein erbyn ni y mae eich grwgnach, ond yn erbyn yr arglwydd. Dywedodd Moses wrth Aaron, dywed wrth holl gynulliad pobl Israel, dewch yn agos at yr arglwydd, oherwydd y mae wedi clywed eich grwgnach. A throedd Aaron yn siarad â hwy, a chwythau'n edrych tua'r anialwch. Ymddangosodd gogoniant yr arglwydd mewn cwmwl. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, rwyf wedi clywed grwgnach yr Israeliaid. Dywed wrthynt, yn y cyfnos cewch fwyta cig, ac yn y bore cewch eich gwala o fara. Yna byddwch yn gwybod mai fi yw'r arglwydd eich Duw. Yn yr hwyr daeth soffl i eir a gorchuddio'r gwersyll, ac yn y bore yr oedd haen o wlith o'i amgylch. Pan gododd y glith, yr oedd caenen denau ar hyd wyneb yr anialwch, mor denau a llwydrew ar y ddaear. Gwelodd yr Israeliaid ef a dweud wrth ei gilydd, beth yw hwn? Oherwydd nid oeddent yn gwybod beth ydoedd. Dywedodd Moses wrthynt, hwn yw'r bara a roddodd yr arglwydd i chi i'w fwyta. Abraham ei had yn dragowydd, gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes, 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 amen.
o'r ail lyth o lyfr y datguddiad, yr ail bennod, a dechrau yn y 12fed adnod. Ac at angel yr eglwys yn Pergamws, ysgrifenna. Dyma mae'r hwn sydd ar cleddyf llym daifiniog ganddo yn ei ddweud. Gwn ymhle rwyt yn trigo, sef lle mae gorsedd Satan. Ac eto rwyt yn glynu wrth fenw i, ac ni wedaist dy ffydd yno fi. Hyd yn oed y nyddiau fy nhys Antipas, a fy'n ffyddlon i mi ac haladdwyd yn eich misg chwi, lle mae Satan yn trigo. Ond y mae gennyf ychydig bethau yn derbyn. Fo gennyt rai yna sy'n glynu wrth athrawiaeth Balam, a ddysgodd i Balak osod magl i blant Israel, a pher iddynt fwyta pethau a berthwyd i ei lunod a godinebu. Yn yr un modd, mae gennyt ti hyd yn oed rai sy'n glynu wrth athrawiaeth y Nicolaiaid. Edi farha felly. Os naw neu, fe ddo fatat yn fuan, a'r hyfelan ei herbyn hwy a chleddu fy ngenau. Yr hwn sy'n ganddo glist, gwrandawed beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. I'r hwn sy'n gorchfygu, rhof gyfran o'r mana cuddiedig, a rhofydd o garreg wen, ac yn ysgrifenedig ar y garreg enw newydd, na fydd neb yn ei wybod, ond y sawl sydd yn ei dderbyn. Yma terfyn yr ail lyth. Yr awr hon ar blwyf y goll hangyd a Pasg, mewn tangnefedd yn hod y hair, canys fy llagaid a welodd, da iachawd wrniaeth. Yr hon a paratoes, ger bron wyneb yr holl pobl, i fod yn oleuni oleu o'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaid trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar y heilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, ac y dath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Grist drigar hawr ddim, arglwydd
taeddier denw. Deled y dair nas, gwnele'r dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar o'i ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn un ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethineb, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Ddiwiol dad a roddais deunig fab i fod i ni'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Dy roi ni yn ddoef dy geision ffyddlon, dy gaffael yn llawen, ath feddi'n wasadol, dy dydd yw bythol fendigedig. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dy roedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch at olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn nos hon, trwy gariad deunig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni troi at Dduw ein tad nefol mewn gweddi, gan gyflwyno iddo ein hunain, yr eglwys a'r byd. O Dduw, tydi yr un yr ydym yn byw yn symud ac yn bod ynddo. Offrymwn a chyflwynwn ger dyfron ein cyrff, ein meddyliau a'n dymuniadau, ein geiriau a'n gweithredoedd, yn un aberth byw gwastadol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac wrth i ni barhau ein taith trwy dymor y Pasg, ar bywyd newydd a ddaw i'n rhan trwy atgyfodiad Iesu Grist. Gweddiwn y bydd yr eglwys yn cael ei hadnewyddu'n feunyddiol, mwyn i'w thystiolaeth hi fod yn effeithlon a chymwys i anghenion ein hoes. Gwared dy eglwys o Dduw, rhag ofni y gwirionedd, fel na chaffer hi dan gochel sel yn ymladd yn derbyn di. Gna hi'n barod i thwasanaethu di, ar lwybrau newydd pan ddaw'r galw,
a chyniata fod ei gwybodaeth ohono ti mor rymus ac mor fywiol nes ei chymell i ganu'r arglwydd ganiad newydd. Ym mhob anhawster a thrallod, defnha ynddi y cariad hwnnw sydd yn gobaith pob dim ac yn ddioddef pob dim, nad yw byth yn ymddwyn yn anweddaidd, eithir bob amser yn gymwynasgar, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Heddiw mae'r esgobaeth yn cynnal dwyrnod galwedigaethau i bawb sy'n ceisio dirnad llais Duw yn galw ar ei bywydau. Gweddiwn dros bawb sy'n ystyried galwad i'r weinidogaeth, boed hynny i'r weinidogaeth leig neu'n ordeiniedig. Arglwydd Iesu, y gydawodd dyweision Seimon Pedr a'i frawd Andreas ei rhwydau'n ebrwydd ar dy air i ddilyn di. Dyro ras i'r rhai elwi i ddwasanaethu, iddynt glywed dy lais ac a llawen galon i fyddhau i dhalwad di, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r tad yr ysbryd glân yn un Duw yn oes oesoedd. Amen. Wrth i'r etholiad ar gyfer Senedd Cymru nesau, gweddiwn dros yr ymgeiswyr, a phawb sy'n mofyn gwasanaethu ym myd gwleidyddiaeth. O llalluog Dduw, ffynon pob doethineb, cyfarwydda feddyliau'r bobl a elwyr iethol rhai cymwys i wasanaethu yn Senedd Cymru, fel y cant ddirnadaeth glir a seel dros les y gymdeithas, hyn a fynnwn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mewn byd a chymaint o wahanfuriau a drwgdybiaeth ymhlith diwylliannau a chrybyddau'r byd, gweddiwn am y ddealltwriaeth a'r cariad sy'n estyn allan ac sy'n adeiladu pontydd, ac sy'n troi elyniaeth yn gyfeillgarwch. O Dduw, yr hwn a wnaeth o'i un gwaed pob cenedl i breswylio ar y ddeiar, gan ddatod trwy dy fab Iesu Grist furiau y gwahaniaeth rhwng iddew a chenedl ddyn, caeth a rhydd, gwryw a benyw, datod ni a erfyniwn arnat, y muriau gwahaniaeth a ysgarddynion oddi wrth ei gilydd, drwy gymhelliad dy gariad yn gweithio ynom yn nerthol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A gweddiwn dros bawb sy'n byw o dan gysgod salwch, dros bawb a fydd yn treulio'r noson hon mewn ysbyty neu gartref gofal, dros yr unig, y dolerus a'r galarus, dros bawb sy'n teimlo bywyd yn feichus. O llalluog Dduw, cyflwynwn eithriadol ymgeledd yr rhai oll ag ystyddur, neu sy'n gyfyng arnynt, ar fod yn wyw gennyt a'i diddanu a'i cymorth yn ôl ei hangen, gan roddi iddynt ymynedd dan ei dioddefiadau, ac ymwared dedwydd o'i holl gystuddiau, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynon pob doethineb, sy'n gwybod ein anghenion cyn i ni ofyn, a'n hanwybodaeth wrth ofyn. Deisafwn arnat ostyrio wrth ein gwendid, a'r pethau hynny na feiddiwn ei gofyn oherwydd ein hangilyngdod, ac na fedrwn ei gofyn oherwydd ein dallineb, bydded yn wyw gennyt ei rhoddi ni, tylyngdod y fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll byth bythoedd. Amen. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd anddynt sydd, digon byth i'n harwain i dragwyfol y fydd.
Iesu byth ar un, a thra carwaini fa diw am o boes, a thra perir ddau ar perir ddala'r groes. Wrth i'w wrando Iesu, haws adnabod Duw, ac wrth credu ynddo, mae'n felys a'ch byw. Mae ei wenau tirion a'n golau o'r bef, ac anau wirionef mae tragwyfol hedd. Ac at angel yr eglwys yn Pergamos ysgrifenna, dyma mae'r hwn sydd ar clefydd llym da'i finio ganddo'n ei ddweud, gwn ym lle yr wyt yn trigo, sef lle y mae gorsedd Satan, ac eto yr wyt yn glynu wrth fy enw, ac ni wedais dy ffydd yn o fi. Ddeuddegfed i'r drydydd adnod ar 10 o'r ail bennod o lyfr y datguddiad. Parhawn a'n gwybdaeth heno o amgylch Asia Leiaf Twrci i ni heddiw, yn ymweld â'r dinasoedd a'i heglwysi sy'n cael ei henwi yn llyfr y datguddiad. Enwyr 7 ddinas yn yr ail a'r drydydd bennod o lyfr y datguddiad, ac oddi mewn i'r dinasoedd hyn yr oedd cymunedau o Gristionogion wedi ymsefydlu gweitha'r amryw o'r thrymderau yr oeddent yn ei wynebu yn ei dinasoedd ei hun, a hefyd oddi mewn i'r ymyrodraeth Rufeinig yn gyffredinol. Mae'n amlwg erbyn i lyfr y datguddiad gael ei ysgrifennu tua'r flwyddyn 95 ar ôl Crist, yr oedd Cristionogaeth wedi ymledu i'r prif dinasoedd yn yr ymyrodraeth, ac roedd nifer sylweddol o bobl yn ymlynu wrth enw Iesu Grist ac yn gyhoeddi Iesu yn arglwydd, yn ior. Petai nifer o'r Cristionogion wedi bod yn weddol fechan, yna byddai neb wedi gwneud llawer o sylw ohonynt. Ond mae'n amlwg bod y nifer o Gristionogion wedi cynyddu'r fath nifer bod hyn wedi peri'r awdurdodau Rhufeinig ddechrau poeni a dechrau erlyd yr eglwys. Ac erbyn y cyfnod yr ysgrifennwyd llyfr y datguddiad, yr oedd Gristionogion yn cael amser caled ac yn mannau yn dioddef erledigaeth lem wrth law yr awdurdodau Rhufeinig. Un o'r resymau ysgrifennwyd llyfr y datguddiad oedd i galonogi ac i annog y Cristionogion hyn i gadw'n ffyddlon a driw i'w ffydd yng Nghrist Iesu. Ac wrth i ni ystyried y neges i'r eglwys yn Pergamos heno, mae'n bwysig i ni gofio'r cyd-destun hyn, yr erledigaeth oedd yn gymaint rhan o hanes yr eglwys fore. Pan feddyliwn ni am y gair eglwys heddiw, ein tueddiad, yn wedig yn ein traddodiad Anglicanaidd, yw meddwl am yr eglwys fel rhan o'r sefydliad, fel rhan o weiad cymdeithas, ac mae hynny'n wir. Wedi'r cyfan, y mae'r eglwys wedi bod yn rhan o weiad cymdeithas am dros 1,500 o flynyddoedd. A'r eglwys dros y canrifoedd wedi cyfrannu llawer a helpu ffurfio'r gymdeithas yr ydym yn byw yn ddi heddiw. Ond nid felly yr eglwys fore, i'r gwrthwyneb. Yr oedd yr eglwys yn cael ei gweld fel bygythiad i'r sefydliad Rhufeinig, ac roedd 3 phrif reswm am hyn. Yn gyntaf, oherwydd cyffes Cristionogion mae Iesu yw'r ior, roedd nifer yn amau eu teyrngarwch i Gesar, ac felly i'r ymerodraeth Rhufeinig. Yn ail, roedd y Cristionogion yn amharod ac yn anfodlon a berthu yn y temlau paganaidd, ac yn anfodlon bwyta cig wedi ei berthu elunod. Roedd hi ddim yn hawdd osgoi y diwiau paganaidd yn yr hen fyd. Roedd safonau moesol y Cristionogion hefyd
yn wahanol iawn i'r rhai yn y byd paganaidd. Yn drydedd, roedd nifer o baganiaid yn edrych ar Gristionogion fel anffyddwyr rhonc, sydd yn beth digon rhyfedd i ddweud, ond yn y byd paganaidd, yr oedd crefydd a chrefydda yn golygu addoli delwau, ac aberthu iddynt, ond doedd gan Gristionogion ddim delwau, a doedd dim aberthu yn ystyr gwreiddiol y gair yn rhan o'i ffydd o gwbl. Yr oedd hyn oll yn gwneud i'r Cristionogion sefyll allan fel grŵp gwahanol i bawb arall, ac oherwydd ei hamarodrwydd i gymryd rhan yn crefydda gyhoeddus yr ymerodraeth, a hefyd oherwydd ei safonau moesol uchel, yr oedd yn cael ei gweld fel bygythiad i'r drefn sefydliedig ac yn darged hawdd i eraill. Felly dyma'r cyd-destun cyffredinol yr oedd y Cristionogion cynnar yn byw ynddo o dan yr ymerodraeth Rhufeinig, ac roedd hyn yn wir yn Pergamos hefyd. Ond beth am Pergamos ei hun? Pa fath o ddinas oedd hon? Nos Sul diwethaf, buon ni yn ychymyg ein meddwl yn Smyrna, ddinas ar lan y môr, dinas sydd dal ar ei thraed ac yn weddol lywyrchus o hyd, ond nid felly Pergamos. Erbyn heddiw, mae hen ddinas Pergamos yn adfeilion llwyr, ond wrth edrych ar yr adfeilion heddiw, nid yw'n cymryd llawer i ddychmygu gwychder y ddinas hon yn ei hanterth, a'i themlau crand i Iau, Athena, Dionysus, gan gynnwys teml i Gesar ei hun. Ac efallai mae'n dda i ni gofio, yr oedd Cesar yn ystyried ei hun fel rhyw fath o ddiw, yn deilwng nid yn unig o deyrngarwch y bobl, ond hefyd o'i haddoliad. Nad oedd Pergamos mor fawr, na mor grand a gwych ag Ephesus na Smyrna, eto roedd dau beth holl bwysig am y ddinas hon. Roedd ganddi un o'r llyfrgelloedd mwyaf yn yr hen fyd, yn ail yn wir i Alexandria, gyda thros 200,000 o gyfrolau ynddi. Roedd yn ddinas oedd yn ymfalchio felly yn ei disg a'i doethineb. Yn ail, Pergamos oedd canolfan weinyddol yr ymerodraeth Rhufeinig yn Asia leiaf. Felly yr oedd hi'n ddinas holl bwysig, gyda phawb yn byw o dan lach yr ymerodraeth. A chan ystyried hyn, efallai fe ddaw'r ymadrodd ein testun ychydig yn gliriach. Gwn ym lle yr wyt yn trigo, sef lle mae gorsedd Satan. Mae gorsedd Satan yn ymadrodd cryf sy'n codi braw, ond beth awlygir gan y fath ymadrodd tybed? Fe allwn ni ddehongli Satan, ac ystyr gwreiddiol y gair Satan yw gwrthwynebydd, a ddaeth gydag amser i olygu gwrthwynebydd Duw a gwrthwynebydd pob peth da a daionus. A beth oedd agwedd cyffredinol yr ymerodraeth Rhufeinig i'r Cristionogion cynnar, ond ei gwrthwynebu. Felly, cyfeirio mae Ioan yma trwy ddefnyddio'r ymadrodd orsedd Satan at gynolfan weinyddol yr ymerodraeth Rhufeinig yn Pergamos. Fe wyddom bod yr eglwys ym Pergamos wedi dioddef erledigaeth wrth law y Rhufeiniaid, oherwydd y mae Ioan yn sôn am ddyn o enw Antipas, a gafodd ei ddienyddio oherwydd ei ffydd wrth law yr Rhufeiniaid yno. Ond mae Ioan yn canmol yr eglwys, oherwydd gweithaf peryg o fod yn Gristionogion ac i gyfarfod fel eglwys ym Pergamos, eto roedd yr eglwys yn glynu wrth enw Iesu ac yn gwrthod plygu glin i Gesar. Gweithaf yr ymgylchiadau, y peryg, yr anfantais, yr oedd y Cristionogion hyn yn ei wynebu, yr oedd ei ffyddlondeb i Grist yn gadarn. Mae'n rhyfedd, nid erledigaeth na gwrthwynebiad sy'n lladd eglwys, ond difaterwch. Difaterwch oddi mewn iddi, a difaterwch y tu allan iddi hefyd. Ond oedd pethau ddim yn fel i gyd yn yr eglwys yn Pergamos, oherwydd cawn Ioan yn mynd yn ei flaen, ond y mae gennyf ychydig o bethau yn derbyn. Efallai mai ychydig o bethau oedd y rhain,
ond yr oeddent yn bethau mawr, pethau oedd yn peri pryder i Iwan. Roedd rhai oedd i mewn i'r eglwys, yn cael ei gyhuddo o fwyta pethau a berthwyd i elunod a ffiteinio, pethau oedd yn cael ei gysylltu a gaddoliad yn y demlau paganaidd oedd y rhain, ac anodd iawn oedd ysgoi addoliad y temlau, enwedig os oedd dyn yn rhan o fywyd gyhoeddus dinesig. Ac yr oedd eraill yn glynu wrth athrawiaeth y Nicolaiaid. Y gwir yw, does gan neb syniad pwy oedd y Nicolaiaid hyn, na chwaith beth oedd ei hathrawiaeth. Ond fe allwn ni rhagdybio mai bwysleisio oedd yr athrawiaeth hon, bwysigrwydd, gwybodaeth deallusol a'r rhyddid moesol, oedd yn cyniatau rhai o'r Gristionogion i gyfiawnhau eu hunain yn ymuno ag addoliad y temlau paganaidd yn gyhoeddus, ond yn y dirgel yn arfer ei ffydd Gristionogol. Fe allwn ni gyfiawnhau pob math o bethau, pob math o ymddygiad a choleddu pob math o syniadau petai ni'n dymuno gwneud felly. Ond dyna sut yn anffodus, mae pobl dda yn gwneud pethau drwg a drigioni yn digwydd o dan orchydd daioni. Pan mae pobl yn ceisio cyfiawnhau gweithredoedd y gwyddent ei bod yn anghywir ac yn ddrwg. Ydi farha, medde'r neges i'r eglwys ym Mhergymws, a rhyfela yn ei herbyn hwy a chleddyf yng ngenau. Cofiwch fe ddechreuodd y neges i'r eglwys ym Mhergymws gyda Iesu'n dweud, dyma mae'r hwn sydd ar clefydd llym da'i finio ganddo yn ei ddweud. Beth yw'r cleddyf hwn, ond gair Duw ei hun, gyda geiriau Crist ei hun, y rydym i'r ryfela, oherwydd yn ei eiriau ef, fe welwn ni nid geiriau i'w defnyddio i gyfiawnhau ein gweithredoedd yn chwantau ein hunain, ond geiriau i'w canlyn, a thrwy ddilyn a byw disgeidiaeth Iesu, y rydym yn glynu wrth ei enw, ac yn rhyfela yn erbyn y drigioni a'r drwg sydd yn ein byd, a hynny gyda daioni a chariad Duw. Amen. Mae'r mana wedi ei gael mewn dyrys hanial dir, am borthigaf ond mynd ymlaen ar ffrwythau'r ganan blir. Mae yn osybiau grawn yn llawn o fewn i'r dde, o ffryd troseddwyr moes dy law a ffyn fi draw i dre. Mi gesarwyddion gwir o gariad pyr fynyw, ei rasau dawel hyfryd hefym henaid rhyfefiw. Ymhell o'r babeth hon mae'n nghalon gydag e, o ffryd troseddwyr moes dy law a ffyn fi draw i dre. Chwi bererinion glan sy'n mynd ar ganan wlad, ni thariad unau ddim yn ôl dilyn a fol eich traed, nes mynd i Salem byr mewn cysur llawn i'm ffen, o ffryd troseddwyr moes dy law a ffyn fi draw i dre. Llywyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch, a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen, a bendith Duw holl alluog, a tad y mab ar ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.